Sesungguhnya perkara yang halal itu sudah jelas dan yang haram pun sudah jelas. Namun di antara keduanya itu ada perkara yang samar. Kembali mari kita kaji hadis Rasulullah SAW. Ini hadis tentang perkara yang subhat. Bismillahirrahmanirrahim. Man abdi yang abdillah bin bin bashir radhiyallahu anhuma qala sami itu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innal halala bayinun wa innal harama bayinun wa bainahuma umurun mustahi mustabihatun la ya'lamuhunna katir minan nas famanittaqu subhatu faqadist tabra'a lidini wa irdihi wa man waqa'a fi subuhati wa qa'a fil haram qara'i yar'a qaul khima, hima yushik ay fihi ala wa inna likulli malikin hima ala wa inna hama hama allahi maharimuhu ala wa inna fil jasad mudghah idza salahat salahal jasad kulluhu wa idza fasadat fasadal jasad kulluhu ala wa hiyal qalbu rawahu Bukhari wa Muslim. Dari Abu Abdillah Nu'man bin Nasir, Rasulullah Nuh berkata, Aku telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, Sesungguhnya perkara yang halal itu sudah jelas, dan yang haram pun sudah jelas. Namun di antara keduanya itu, ada perkara yang samar atau tidak jelas, samar-samar, yang kebanyakan orang tidak mengetahuinya, maka, barang siapa yang memelihara dirinya dari perkara subhat itu, maka berarti ia telah membersihkan atau memelihara agama dan kehormatannya. Dan barang siapa yang ter telah terjerumus pada perkara subhat, maka ia telah terjerumus pada yang haram. Ia seperti penggembala yang menggembalakan ternaknya di daerah yang terlarang, karena khawatir ia akan masuk ke dalamnya. Ingatlah bahwa setiap raja itu mempunyai aturan dan larangan Allah adalah yang diharamkannya. Dan ingatlah bahwa sesungguhnya di dalam tubuh itu terdapat segumpal daging. Yang apabila daging itu baik, maka akan baguslah seluruh tubuhnya. Dan apabila daging itu buruk, maka akan buruk pula lah seluruh tubuhnya. Ingatlah, ia adalah kolbu atau hati. Hadis ini hadis riwayat Bukhari dan Muslim, hadis sahih. Tetapi di antara hal dan haram ada sesuatu yang kurang jelas, yang samar-samar. Itu yang disebut dengan subhat. Yang mana kebanyakan orang tidak mengetahuinya. Barang siapa yang memelihara diri dari yang subhat, maka berarti ia telah membersihkan atau memelihara gambar dan kehormatannya. Karena subhat itu barang yang meragukan, kalau sesuatu yang meragukan lebih baik tinggalkan kata Rasulullah jadi katu, kalau kita tinggalkan yang subhat atau yang remang-remang berarti kita telah terjaga kehormatan kita terjaga agama kita tetapi sebaliknya barang siapa yang telah terjerumus pada perkara yang subhat menerjang yang subhat yang samar-samar ia sama dengan telah terjerumus kepada yang haram karena yang subhat ini cenderung lebih dominan kepada yang haram. Seperti halnya binatang-binatang ambibi, biawak, cacing dan sebagainya yang para ulama berselisih pendapat. Nah, sebaiknya kalau hal seperti itu yang ada beberapa pendapat, ada yang bolehkan ada yang melarang, lebih baik ditinggalkan. Karena kita menjaga diri dari yang subhat, berarti kita menjaga agama dan kehormatan kita. Selanjutnya beliau juga bersabda, ingatlah bahwa setiap raja itu mempunyai aturan dan larangan. Dan larangan Allah adalah apa yang diharamkannya. Larangan Allah jelas, kalau Allah melarang Allah Subhanahu wa taala melarang berarti itu diharamkan jelas itu diharamkan haram hukumnya untuk melaksanakan nggak boleh terjang tidak ada kata enggak la buddha maksudnya tidak boleh dikerjakan tidak tidak ada kata tawar menawar kalau memang haram ya hukumnya jelas haram Inilah larangan Allah kalau yang disuruh dikerjakan mari kita kerjakan hukumnya wajib artinya kalau yang haram Allah larang kita terjang berarti kita dosa berdosa kalau yang wajib kita tinggalkan kita juga berdosa Sebagaimana contoh yang dilarang oleh Allah dengan keras bahwa itu di surah Al-Maidah ayat 90. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijzum min amali syaitan." Fastani buhu la'allakum tuflihun. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman. Kata Allah, Hai hey orang-orang yang beriman, kalau kamu merasa beriman, kata Allah, ingatlah, innamal khomru, sesungguhnya hamer, homer atau semua yang memabukan, semua barang-barang minuman yang memabukan, gawe mendem. Contohnya, ya, entah itu arak, entah itu bir, entah itu nggak tahu merak-meraknya bermacam-macam, yang membuat kita jadi mabok, itu orang. Jangan menawar, kalau sedikit mungkin enggak kali, Pak. Kalau sedikit aja setetes mungkin enggak apa-apa kali. Atau kalau enggak sampai mendem, enggak sampai mabuk mungkin enggak apa-apa kali. Itu namanya tapar menawar. Kata Rasulullah, maaf karu kasiruhu fakuriluhu karomun. Sabda kata Rasulullah. Apapun yang banyaknya menyebabkan mabuk, menyebabkan mendem, maka sedikit pun haram hukumnya. Jadi mau sedikit, mau banyak, kalau itu sudah, sudah, sudah dikumi di khomer, yang Allah larang tetap hukumnya haram mau mendem atau enggak memang itu jenisnya minuman yang memabukkan tetap hukumnya haram homer terus wal maisir wal maisir itu judi judi apapun bentuknya apalagi zaman sekarang bentuk judi-judi online sama bentuknya apapun itu bentuknya yang berbau taruhan itu namanya judi diharamkan oleh Allah dilarang selanjutnya wal ansob wal ansobu itu ansop itu berkorban untuk berhala sesajen kalau zaman dulu mungkin ada kepala kambing kepala kerbau bahkan mungkin bahkan ada kepala manusia di persembahan untuk patung-patung sembahan mereka itu namanya sesajen sama dengan sekarang sesajen e, Masam masang sajen untuk leluhur leluhur katanya sama itu wal ansop namanya ansop haram hukumnya terus azlam azlam itu mengundi nasib dengan anak panah Zaman dulu itu kalau mau berbuat sesuatu, melakukan sesuatu, mereka dengan anak panah ada iya apa enggak di kalau panahnya kena kata-kata iya -kata, berarti kerjakan, kalau kena di kata-kata enggak berarti jangan kerjakan, itu namanya mengundi nasib dengan anak panah. Sama zaman sekarang mau mau keluar, mau berangkat ke keluar sesuatu mencari sesuatu tiba-tiba dengan dihitung iya enggak, iya enggak, iya enggak jadi enggak enggak boleh itu namanya azlang haram hukumnya Allah larang itu semuanya rizun kata Allah rizun itu kotor keji min amali syaiton termasuk perbuatan syaiton fastani buhu maka tinggalkanlah itu semua tinggalkan supaya apa langan lakum supaya kamu menjadi orang-orang yang mendapatkan keberuntungan berarti kalau kita lakukan semua itu tadi yang Allah larang tadi ada Homer, ada walmaisir Judi, kita memberikan saset cacin, berhala, berhala ada aslam, mengundur nasib dengan anak panah, itu semuanya kalau kita tinggalkan, kita termasuk orang-orang yang beruntung. Berarti kalau kita lakukan hal, -hal seperti itu tadi, kita termasuk orang-orang yang rugi. Udah Allah larang, kita berdosa besar, malah kita rugi. Menangun bilahimin dalik. Lanjutnya, Rasulullah juga bersabda, ala fil bahwa kata Rasulullah ingatlah bahwa semuanya dalam tubuh itu ada segumpal daging mutghoh itu segumpal daging idha sholahat sholahal jasad apabila segumpal daging itu baik baik jenisnya isinya maka akan baik semua tubuh kita sebaliknya kalau segumpal daging ini jelek buruk maka berpengaruh pada tubuh kita semuanya akan menjadi buruk. Apa itu? Ala wa Ingatlah itu adalah hati. Jadi kalau hati kita ini baik, mengomodasi tubuh kita baik-baik saja, maka tubuh kita pun semuanya akan bertindak yang baik-baik saja. Tapi hati kalau mengarahkan tubuh kita, memerintahkan tubuh kita berbuat yang buruk-buruk, berbuat yang keji, berbuat yang mungkar kepada Allah, maka tubuh kita pun berpengaruh jadi tubuh yang jelek. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melindungi badan kita, tubuh kita, khususnya hati kita ini dari hal-hal yang buruk, dari hal-hal yang berbau kemungkar ataupun rizun tadi keji tadi. Dan mudah-mudahan kita pun bisa menjaga diri dan kehormatan kita agama kita dengan meninggalkan yang subhat syubhat saja udah kita tinggalkan apalagi yang haram itu berarti kita termasuk orang-orang yang terhormat dalam menjaga kehormatan agama kita amin ya rabbal alamin wallahu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh